Евровидение, удмурт сямен со Элькуновидение, ӟуч ӵошатскон уг висъяськы удмурт ӵошатсконлэсь. Озьы ик котькуд ёрос понна кырӟасьёс быдэсто ас ёросазы гожтэм кырӟанэз. Та ӧвӧл вить Сергейёс, та Можга ёросысь «Нӧне куӵыос» ансамбль. Кылем арын вормись ёрослэсь данзэ возьмато Нӧне гуртысь та вить кырӟась пиос. Кык пияшъёс уло Пичи Пурга гуртын. Огез арган кыска, огез кырӟа утыр. Со пияшъёс шоры нылъёс уг учкочи. Огез Сергей нимо, огез Петыр. Сцена сьӧрын вань артистъёс дасясько: репетиция, дӥсяськон, крезьгуро инструментъёсты интыян, тулкымъяськон. Мон шуысал, кулэмъёс гинэ уг тулкымъясько. Живой адями со котьку но тулкымъяське. Мон даже репетициез учки но, туж золэсь лыктэмын. Кырӟанме ӧз пӧрмы, кызьы мон кырӟан кулэ вал отын. Кызьы кырӟан кулэ вал, мон ӧй быгаты озьы кырӟан. Малы? Эх, кызьы ке тулкымъяськи. Коллективъёс ваньзы пӧртэмесь: арессыя но, крезьгуро ӧрзыя но. Кияса ёросысь «Ерпечкаос» крезьгуро инструментъёсын шудэменызы паймытӥзы. Дэри ёросысь «Гаруда» группа удмурт фолк-рок-метал кырӟанэз быдэстӥз. Нош Юкаменск ёрослэн фольклор кырӟанзы. Шат ӧд тод, малы тӥ монэ, бен туннэ ӧй куты арганме, туннэ мынам эктэме потэ. Аргантэк но Дэбес ёросысь горд йырсиё пияшез тодмало ваньзы. Иван Котельников аслэсьтыз кырӟанзэ быдэстӥз. Кылем арен ӵошатыса, туэ асьмелэн коллективъёс ӧжытгес ӧз луэ, и шумпотымон ӟечлыкезъя, кырӟанъёсызъя, туэ туж золэсь исполнительёс. Тани сыӵе бонъёсты шӧдӥськоды, адӟиськоды, и мыным туж но туж кельше залын туннэ атмосфера, висисьёс кызьы висё коллективъёссы понна. Можга кар понна кырӟало «Виа» дуэт: Влад Андреев но Андрей Конышев. Соос кыкетӥ интые потӥзы. Куинетӥ интыын Кияса ёросысь «Ерпечкаос» ансамбль. Нош вормисьёс — Шаркан ёрос. Наташа Юферова но Владимир Иванов арганъёссэс кутыса кырӟазы но эктӥзы. Ну, мынам тазьы бадӟым сцена вылын ӧвӧл шудэме, мон ас поннам гинэ кыскасько, золъясько, а озьы ӧй на вал. Ну, малпасько, пӧрмиз ай кадь ишты но. Наташа тани мыным ялан вера вал. Мон тани гармошкаен шудӥсько вал ини. Со мыным ялан вера вал. Кызьы пе дышетсконо, кызьы дышетсконо. Вот пе кот но дышетскод. Вот озьы ик дышетӥз. Таин гинэ конкурс ӧз йылпумъяськы. Вормись тодмо луоз ньылетӥ шуркынмонэ. «Мынам Удмуртие» телеканал пыр возьматом устоосыз пӧлы шедем 10 ёросъёсты. Кельшымон кырӟанэз быръёзы учкисьёс СМС пыр куаразэс сётыса. Телеверсилэн кутсконэз 11 час но 10 минутэ. Элькуновидение. Быръе яратоно кырӟандэ. А шонергес ке верано, ми понна сётэ куара. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.